Паян пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ эстафета вӗҫленет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ тӑрӑх Оренбург облаҫӗ ӳкернӗ клиппа паллашаҫҫӗ. Ача чухне асанне ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парад хыҫҫӑн пысӑк сӗтел хатӗрлетчӗ. Пурте пуҫтарӑнсан мана пукан ҫине тӑратса Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра юрлама ыйтатчӗ, аса илет Оренбургри патшалӑх вырӑс хорӗн солисчӗ Владимир Решетков. Юрра хам ӗмӗрте миҫе хутчен юрланине шутласа та кӑлараймӑп, анчах кашнинче пысӑк пӑлханупа тата хавхаланупа палӑртать юрӑҫ. Икӗ эрне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем пӗр-пӗринчен эстафетӑна куҫарса ҫак паллӑ юрра юрларӗҫ. Пушкӑртла, тутарла, мӑкшӑлла, чӑвашла тата вырӑсла янӑрарӗ вӑл. Кашни регионтах чи паллӑ ансамбльсем, филармонисемпе хорсен солисчӗсем хутшӑнчӗҫ проекта. Ыран вара ҫак юрра пӗтӗм ҫӗршыв юрлӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче эфира пӗрлехи клип тухӗ.